၌ ananto duṭṭhetu macca sabbū ကုန်သော dhammesu tissa namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatananāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ sahampatināmakena mahābrahmena yācito catuddesaṃ pakāsento lokanātho adesayī. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidātakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave Pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññassi. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññassi. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammasaccaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññāsi Koṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā aññāsi Koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyoggalladhammo tiṇṇa vicikiccho vigatagataṅkaṭho vesāreccapatto aparapaccayo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadanti. Ehi bhikkhūti. Bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkhaṭṭhassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā hotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. စတုသေၸံ သစ္စာလေးပါးကို ပကာသင်္တော ပြတော်မူသော လောကနာထော လူတို့၏ ကိုးကွယ်ရာ ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် sahampatināmakena သဟံပတိ အမည်ရှိသော mahābrahmena မြတ်သော ဗြဟ္မာမင်းသည် ယသိတော တရားဟောစိန်သောငါ တောင်းပန်အပ်သည်ဖြစ်၍ isipatananāmake ဘုရား ပစ္စေကဗုဒ္ဓ အရိယာတို့၏ ကောင်းကင်မှသက်ရာ ကောင်းကင်သို့တက်ရာဖြစ်၍ ဣသိပတန အမည်ရှိသော မိဂဒါယေ သားတို့အား ဘေးမဲ့ဘေးရာ မိဂဒါဝံ သားပေါင်းစုံသည့် တောရကုံ၌ pañcavaggīnaṃ ငါးယောက်အစုရှိခြင်းကြောင့် ပဉ္စဝဂ္ဂီ အမည်ရှိကုန်သော bhikkhūnaṃ ကုဏ္ဍိည ဝပ္ပ ဘဒ္ဒိယ မဟာနံ အသ္တဓိ ရဟန်းတို့အား nibbānapāpakaṃ နိဗ္ဗာန်သို့ ရောက်စေတတ်သော dhammavaraṃ မြတ်သောတရားဖြစ်သော yaṃ dhammacakkaṃ အကျင့် ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို adesayi ဟောတော်မူပြီး sabbadevehi ခပ်သိမ်းကုန်သော သမုဒိနတ် ဥပပတ္တိနတ် ဝိသုတ္တိနတ်တို့သည် vā ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် nanditaṃ နှစ်လိုအပ်သော sabbasampattisādhakaṃ ခပ်သိမ်းသော လောကီလောကုတ္တရာ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာစည်းစိမ်ကို ပြီးစေတတ်သော taṃ dhammacakkaṃ ထို ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို sabbalokahitatthāya ခပ်သိမ်းသော လောက၏ အစီးအပွားအကျိုးငှာ ဟေ အို အရှင် သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်အံ့။ Bhante Kassapa အရှင် မဟာကဿပ idaṃ suttaṃ ဤ ဓမ္မစကပဝတ္တနသုတ်ကို မေမယံ အကျွန်ုပ် အာနန္ဒာထေးသည် ဘဂဝတော မြတ်စွာဘုရား၏ သမ္မုခ မျက်မှောက်တော်မှ ဧဝံ ဤသို့ သုတ္တံ ကြားလိုက်ရ၏။ ဧကံ တပါးသော သမယံ ခါ၌ ဘဂဝါ မြတ်စွာဘုရားသည် ဗာရာဏသီယံ ဗာရာဏသီပြည်၌ ဣသိပတနေ ဣသိပတနအမည်ရှိသော မိဂရာယေ မိဂရာဂုဏ်တော်၌ ဝိဟရတိ နေတော်မူ၏။ တတရာ ကော ထိုဣသိပတန မိဂရာဂုဏ်တော်ဝယ် နေတော်မူသောအခါ၌ ဘဂဝါ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် ပဉ္စဝဂ္ဂီယေ ပဉ္စဝဂ္ဂီအမည်ရှိကုန်သော ဘိက္ခုရဟန်းတို့ကို အာမန္တေတိ မိန့်တော်မူ၏။ ဘိက္ခဝေ ရဟန်းတို့၊ ပါပိစိတေန ရဟန်းဖြစ်သောသူသည် ဒွေနှစ်ပါးကုန်သော ဣမေ အန္တာ ဤအယုတ်တရားအစုတို့ကို န သေဝိတဗ္ဗ မမှီဝဲအပ်ကုန်။ ဒွေအန္တာ ရဟန်းတို့ မမှီဝဲအပ်ကုန်သော အယုတ်တရားနှစ်ပါးအစုတို့သည် ကတမေ အဘယ်သည်တို့နည်း။ ဟိနော ယုတ်သော ဂမ္မော ရွာသူတို့၏ ဥစ္စာဖြစ်သော ပေါထုဇနိကော ပုထုဇဉ်တို့၏ အလေ့အကျက်ဖြစ်သော အနရိယော အရိယာတို့၏ ဥစ္စာမဟုတ်သော အနတ္ထသံဟိတော စီးပွားချမ်းသာဖြစ်ကြောင်းနှင့်မစပ်သော ကာမေတု တေဂမုမက တရားတည်းဟူသော ဝတ္ထုကာမတို့၌ ကာမသုခလ္လိကာနုယောဂော စန္ဒရာဂတည်းဟူသော ကိလေသာကာမနှင့်ယှဉ်သော ချမ်းသာကို အဖန်တလဲလဲ ခံစားခြင်းဟုဆိုအပ်သော ယောစယံ ယောစအယံ အန္တော အကျင့်အစုသည်၎င်း၊ ဒုက္ခ ဆူညောင်းကိုမှီ၍ အိပ်ခြင်းစသည်ဖြင့် ဆင်းရဲကိုဆောင်တတ်သော အနရိယော အရိယာမဟုတ်သော ဒိဋ္ဌိတို့၏ ဥစ္စာဖြစ်သော အနတ္ထသံဟိတော စီးပွားချမ်းသာဖြစ်ကြောင်းနှင့်မစပ်သော အတ္တကိလမထာနုယောဂော မိမိကိုယ်၏ ပင်ပန်းခြင်းကို အဖန်တလဲလဲ ဖြစ်စေတတ်သော ယောစယံ ယောစအယံ အန္တော အကျင့်အစုသည်၎င်း၊ ဒွေအန္တာ အယုတ်တရားနှစ်ပါးအစု မည်ကုန်၏။ ဘိက္ခဝေ ရဟန်းတို့၊ ဧတေ ကော ဥဘော အန္တေ ထိုကာမသုခလ္လိကာနုယောဂ အတ္တကိလမထာနုယောဂဟူသော အယုတ်တရားနှစ်ပါးအစုတို့ကို အနုပကမ္မ မကပ်မူ၍ တထာဂတေန ငါဘုရားသည် အဘိသမ္ဗုဒ္ဓ ထိုးထွင်း၍ သိတော်မူအပ်သော စက္ခုကရဏီ သစ္စာလေးပါးကို မြင်တတ်သော ပညာမျက်စိကို ပြုတတ်သော ဉာဏကရဏီ သစ္စာလေးပါးကို သိခြင်းကို ပြုတတ်သော မဇ္ဈိမ ကာမသုခလ္လိကာနုယောဂ သဿတဒိဋ္ဌိဟူသော တစ်ခုသောအစု၊ အတ္တကိလမထာနုယောဂ ဥစ္စေရဒိဋ္ဌိဟူသော တစ်ခုသောအစု၏ အလယ်၌ဖြစ်သော ပဋိပဒါ ဝဋ်ဆင်းရဲမှ ထွတ်မြောက်ခြင်းကို အလိုရှိသောသူတို့သည် ကျင့်အပ်သောအကျင့်သည် ဥပသမာယ ကိလေသာငြိမ်းခြင်းတည်းဟူသော သဥပါရိသေသ နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ အဘိညာယ သစ္စာလေးပါးကို ထူးသောဉာဏ်ဖြင့် သိခြင်းငှာ သမ္မောဒာယ သစ္စာလေးပါးကို ကောင်းစွာသိခြင်းငှာ နိဗ္ဗာနာယ အနုပါရိသေသ နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ သံဝတ္တတိ ဖြစ်၏။ ဘိက္ခဝေ ရဟန်းတို့၊ တထာဂတေန ငါဘုရားသည် အဘိသမ္ဗုဒ္ဓော ထိုးထွင်း၍ သိတော်မူအပ်သော စက္ခုကရဏီ သစ္စာလေးပါးကို မြင်တတ်သော ပညာမျက်စိကို ပြုတတ်သော ဉာဏကရဏီ သစ္စာလေးပါးကို သိခြင်းကို ပြုတတ်သော ယာမဇ္ဈိမပဋိပဒါ အကျင့်အလတ်ဖြစ်သော အကျင့်သည် ဥပသမာယ ကိလေသာငြိမ်းခြင်းတည်းဟူသော သဥပါရိသေသ နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ အဘိညာယ သစ္စာလေးပါးကို ထူးသောဉာဏ်ဖြင့် သိခြင်းငှာ သမ္မောဒာယ သစ္စာလေးပါးကို ကောင်းစွာသိခြင်းငှာ နိဗ္ဗာနာယ အနုပါရိသေသ နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ သံဝတ္တတိ ဖြစ်၏။ သာမဇ္ဈိမပဋိပဒါ ထိုအလတ်ဖြစ်သောအကျင့်သည် ကတမာစ အဘယ်နည်း။ အရိယော မြတ်သော အဋ္ဌင်္ဂိကော အင်္ဂါရှစ်ပါးနှင့်ပြည့်စုံသော အယမေဝ မဂ္ဂော ဤမဂ်လျင်တည်း။ ဣဒံ မဂ္ဂင်္ကံ ဤမဂ်ကင်သည် သေယထာ ကတမံ အဘယ်နည်း။ သမ္မာဒိဋ္ဌိ ကောင်းစွာမြင်ခြင်း၊ သမ္မာသင်္ကပ္ပော ကောင်းစွာကြံခြင်း၊ သမ္မာဝါစာ ကောင်းစွာဆိုခြင်း၊ သမ္မာကမ္မန္တော ကောင်းစွာပြုခြင်း၊ သမ္မာအာဇီဝော ကောင်းစွာအသက်မွေးခြင်း၊ သမ္မာဝါယာမော ကောင်းစွာအားထုတ်ခြင်း၊ သမ္မာသတိ ကောင်းစွာအောက်မေ့ခြင်း၊ သမ္မာသမာဓိ ကောင်းစွာတည်ကြည်ခြင်း။ Idaṃ dhammacattaṃ ဤရှစ်ပါးသောသဘောတရားသည် မဂ္ဂင်ကံ မဂ္ဂင်မည်၏။ Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ tathāgatena ငါဘုရားသည် abhisambuddhā ထိုးထွင်း၍ သိအပ်သော cakkhukaraṇī သစ္စာလေးပါးကို မြင်တတ်သော ပညာမျက်စိကို ပြုတတ်သော ñāṇakaraṇī သစ္စာလေးပါးကို သိခြင်းကို ပြုတတ်သော ayaṃ kho သာ မဇ္ဈိမပဋိပဒါ ဤမဂ္ဂင်ရှစ်ပါးတည်းဟူသော အလတ်ဖြစ်သောအကျင့်သည် vūpasamāya ကိလေသာငြိမ်းခြင်းတည်းဟူသော သ ဥပါဒိသေသ နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ abhiññāya သစ္စာလေးပါးကို ထူးသောဉာဏ်ဖြင့် သိခြင်းငှာ sambodhāya သစ္စာလေးပါးကို ကောင်းစွာသိခြင်းငှာ nibbānāya အနုပါဒိသေသနိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ saṃvattati ဖြစ်၏။ Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ ဇာတိပိ paṭisandhi နေရာခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခ ဆင်းရဲခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်၏။ ဇရာပိ ဆိုးရွားဟောင်းမြန် အိုမင်းရင့်ရော်ရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခ ဆင်းရဲခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်၏။ ဗျာဓိပိ ဖျားနာရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခော ဆင်းရဲခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်၏။ မရဏံပိ သေရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခံ ဆင်းရဲခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်၏။ အပ္ပိယေဟိ မချစ်မနှစ်လိုအပ်သော သတ္တဝါသင်္ခါရတို့နှင့် သံပယောဂော အတူတကွ ပေါင်းယှဉ်ရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခော ဆင်းရဲ၏။ ပိယေဟိ ချစ်နှစ်လိုအပ်သော သတ္တဝါသင်္ခါရတို့နှင့် ဝိပ္ပယောဂော ကွေကွင်းကင်းကွာ ရှဲခွာဖဲကြဉ် မပေါင်းယှဉ်ရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခော ဆင်းရဲ၏။ ယံ ပဉ္စံ အကြင် ပဋိသန္ဓေ နေရာခြင်းစသော သဘောတရား ငါအား မဖြစ်ပါမူကား ကောင်းလေစွာ စသည်ဖြင့် တောင့်တခြင်းကို န လဘတိ မရအပ်။ တံပိ ထိုတောင့်တတိုင်း မရခြင်းသည်လည်း ဒုက္ခံ ဆင်းရဲ၏။ သင်္ခိတ္တေန အကျဉ်းအားဖြင့် ပဉ္စ ငါးပါးကုန်သော ဥပါဒါနက္ခန္ဓာပိ ဥပါဒံ၏အာရုံဖြစ်သော ခန္ဓာတို့သည်လည်း ဒုက္ခ ဆင်းရဲကုန်၏။ Idaṃ kho pana dhammacattaṃ ဤဇာတိအစရှိသောတရားသည် ဒုက္ခံ ဒုက္ခဖြစ်သော အရိယသစ္ဆံ အရိယာတို့သည် သိအပ်သောသစ္စာမည်၏။ ဘိက္ခဝေ ရဟန်းတို့၊ ယာယံ တဏှာ အကြင်လောဘသည် ပေါနုဘဝိကာ တဖန်ဘဝသစ်ကို ဖြစ်စေတတ်သောအလေ့ရှိ၏။ နန္ဒိရာဂသဟဂတာ နှစ်သက်ခြင်းတတ်ခြင်းဖြစ်၍ဖြစ်၏။ တတြတတြ ထိုထိုကိုယ်၏အဖြစ် ထိုထိုအာရုံ၌ အဘိနန္ဒိနီ အလွန်နှစ်သက်တတ်၏။ ဣဒံ ဧသာ တဏှာ ဤတဏှာသည် သေယထာ ကတမၤ အဘယ်နည်း ကာမတဏှာ ရူပါရုံစသော ဝတ္ထုကာမကို တတ်တတ်သောတဏှာ၎င်း၊ ဘဝတဏှာ သဿဓဒိဋ္ဌိနှင့်တကွဖြစ်သောတဏှာ၎င်း၊ ဝိဘဝတဏှာ ဥစ္စေဓဒိဋ္ဌိနှင့်တကွဖြစ်သောတဏှာ၎င်း၊ ဣဒံ ခော ပန ဓမ္မဇာတံ ဤတဏှာဟူသောသဘောတရားသည် ဒုက္ခသမုဒယံ ဒုက္ခ၏အကြောင်းဖြစ်သော အရိယသစ္ဆံ အရိယာတို့သည် သိအပ်သောသစ္စာမည်၏။ ဘိက္ခဝေ ရဟန်းတို့၊ တသာဟိဝ တဏှာယ ထိုကာမတဏှာစသည်ဖြင့် ဝိ